Grüezi. Grüezi und herzlich willkommen zum heutigen Mastercast. Ich habe heute einen spannenden Gast hier. Bonjour et bienvenue à ce Mastercast. J'ai un invité vraiment intéressant ici und Sie spüren es schon, der heutige Mastercast ist zweisprachig und wir werden einfach, jeder spricht in seiner Sprache, wir werden untertiteln, damit es nicht langweilig wird. Donc aujourd'hui, notre Mastercast est en français parce que mon invité c'est un roman. Mon invité c'est Monsieur Christian Chenot, le PDG de Securitas Alarm. Et il va nous parler d'un projet vraiment très intéressant ici en direct de la salle de réunion de My Mastercast à Cham dans le canton de Zug. Et voilà donc ma première question. Monsieur Chenot, vous avez un grand projet, un grand master plan pour cette année et l'année prochaine. De quoi s'agit-il? Securitas Alarm a un but, démocratiser la sécurité pour les ménages. Ce n'est pas facile car les Suisses se sentent en sécurité malgré le fait que le nombre de cambriolages par habitant est un des plus élevés en Europe. Donc, si je vous comprends bien, les Suisses ont un comportement en termes de sécurité qui n'est pas cohérent. Est-ce que vous pouvez me donner un autre exemple? Monsieur Hilbert, pouvez-vous me donner votre porte-monnaie s'il vous plaît? Oui. Voyez, vous avez des cartes de crédit. Ces cartes de crédit, vous pouvez les utiliser pour payer sans contact. Et à ce même titre, il est extrêmement facile de pouvoir copier vos données bancaires. Et alors, concrètement, comment font ces escrocs? C'est relativement facile. Des escrocs arrivent facilement à télécharger une application sur leur téléphone portable et copier vos données bancaires. Oui, alors d'accord. Et comment est-ce que je peux faire maintenant pour protéger mes cartes? C'est relativement facile. Nous avons développé avec une société spécialisée une solution qui permet de protéger votre porte-monnaie et d'éviter la copie à distance des données SFC. Vous pouvez mettre une de ces cartes devant la première carte de crédit et une deuxième derrière la troisième carte de crédit et maintenant toutes vos cartes de crédit sont protégées. Mais Monsieur Chenot, je pense qu'il y a certainement des spectateurs de My Masterplan TV qui se disent « Moi aussi, j'ai besoin de ces cartes. Est-ce que vous leur en offrez une ?» Oui, naturellement, il suffit d'envoyer un email et nous leur enverrons 2 Securitas Alarm pour leur porte-monnaie. Bon, étant donné que je suis votre business coach et master planner dans ce projet, je sais ce qu'on a fait. Donc, on a fait de la sensibilisation par Internet. On a aussi fait une campagne par courrier où on a envoyé à des gens justement ce genre de protection de carte ou même le même type de protection pour le passeport. Maintenant, question à vous, Monsieur Chenot, quand on offre quelque chose de comme ça vraiment important, comment les gens réagissent? Est-ce qu'ils vous disent merci jour et nuit? Franchement, pas tous, mais il est vrai que grâce à ces cartes, les gens prennent conscience de la nécessité de protéger leur patrimoine. Maintenant, je veux dire, communiquer aux gens que peut-être, voilà, la vie est dangereuse, il y a un risque de cambriolage, c'est pas évident. On tombe facilement dans une communication négative, peut-être où on génère même la panique. Comment faites-vous pour communiquer aux gens à propos de ce thème difficile? Effectivement, c'est un casse-tête. Nous avons pour mission de rendre la Suisse plus sûre. Et nous sommes posé la question de quelle manière nous pourrions aborder le thème des cambriolages sans pour autant faire peur aux gens. Nous avons utilisé un chemin un petit peu particulier. Nous avons invité un ancien cambrioleur qui s'est maintenant reconverti dans la prévention. Lors de différents événements que nous avons organisés dans différentes régions, nous avons demandé à cet ancien cambrioleur d'expliquer finalement la raison pour laquelle il est devenu cambrioleur et les méthodes qu'il utilisait pour rentrer dans le domicile des particuliers. Et alors, montrez-moi l'invitation que vous avez envoyée. Voici donc notre flyer d'invitation pour notre événement Un cambrioleur déballe son sac qui a eu lieu dans 3 villes, Lucerne, Saint-Gall et Bâle.
Et alors là, évidemment, les gens qui nous regardent se posent certainement la question, mais ce cambrioleur, qu'est-ce qu'il a raconté? Et là, j'ai un petit bijou pour vous. On a aussi fait un webinar avec lui et on va vous montrer un petit extrait de ce webinar maintenant. Herr Kamis, wann und wieso wurden Sie Einbrecher? Es gibt viele Gründe, ein Einbrecher zu werden, aber so konkret plant man das nicht. Man macht nicht morgens auf und sagt, hey, ich will jetzt Einbrecher werden. Das entsteht meistens so aus Jugendsünden, ein Einbruch oder irgendeine andere Dummheit, wo irgendwie ein monetäres Ziel erwirtschaftet wird. Manche bleiben da hängen und denken, wow, das ging einfach, wer macht denn noch sowas? Wie kann ich mich da weiterentwickeln? Und finden dann halt jemanden, der diesen kriminellen Trieb fördert. Und ja, dann entwickelt man sich weiter und man merkt gar nicht, wie schnell das in Richtung organisierte Kriminalität geht. Wie gingen Sie damals vor, um das passende Objekt für den Einbruch zu finden? Gab es Liegenschaften, die eine klare, leichte Beute waren? Und wie konnte man diese erkennen? Ja, das kommt drauf an. Wenn man noch in einem kleinen Status ist, dann muss man halt auch wie ein unprofessioneller Einbrecher selber suchen und schauen, was hat das Haus für eine Ausstattung, was haben die Bewohner für Autos, ist es gepflegt, das Haus, ist der Garten ordentlich. Das weist auf wohlhabende Menschen hin. Wenn man aber ein bisschen weiter fortgeschritten ist, dann sucht man sich Aufträge, wo man halt schon einen halben Plan hat, wo man weiß, was drin ist. Kann man dann auch dann vorher verkaufen, schon vorher anbieten und sagen, ja hier, du, ich habe da eine Rolex Daytona, was zahlst du dafür? Was kann man relativ einfach tun, um Einbrecher abzuschrecken? Was gibt es da für Maßnahmen? Ja, das beste Mittel und das einfachste ist natürlich der Hund. Weil der Hund weiß, wer zum Haus gehört und wer nicht. Wenn dann ein fremder Körper drin ist, dann wird der Hund natürlich laut und der beißt vielleicht auch. Das kann sehr unangenehm werden für einen Einbrecher. Was ein bisschen harmloser ist, sind ein paar Schuhe draußen vor der Tür. 2, 3 Paar Schuhe, wenn man weggeht, einfach vor die Tür stellen und somit dem Einbrecher signalisieren, hier ist jemand zu Hause und ich habe Besuch. Er wird weitergehen. Und wie gelangt man in das Innere des Gebäudes? Hatten Sie dazu mal ein spezielles Equipment dafür? Es kommt darauf an, was drin ist, so, wie hoch ich den Aufwand machen kann. Wenn ich jetzt Ihnen als Experte sagen darf, ein Einbruch richtet sich immer nach dem Gegenwert, was drin ist. Und ja, wie gesagt, also manchmal ist es Gewalt, etwas geht zu Bruch, ein Fenster, eine Tür wird eingetreten, ausgehebelt, wie auch immer. Man verschafft sich Zugang durch Gewalt. Okay. Oder halt, man ist schon ein bisschen weiter fortgeschritten und hat vielleicht durch irgendeinen Trick den Schlüssel, wenn man jetzt jemanden kennt, der dort arbeitet, wie ein Handwerker zum Beispiel oder ein Angestellter oder eine Putzfrau. Dann kommt man viel einfacher ins Haus, dann kann man sich Schwachstellen des Hauses zeigen lassen. Das kann ein Kellerfenster sein oder vielleicht ein kopierter Schlüssel. Das kann man bei diversen unseriösen Schlüsseldiensten in Auftrag geben. Einen Schlüssel dupliziert zu bekommen, ist jetzt keine große Sache. Wie steht es um Alarmsysteme? Bieten diese einen sicheren Schutz? Bei Alarmanlagen kommt es darauf an, was man für eine hat. Wenn man jetzt die normale, klassische Alarmanlage aus dem Baumarkt hat, die zieht eher einen Einbrecher an, als den zu verjagen. Damit signalisiert man ja, ich habe hier etwas zu verbergen. Da denkt der Einbrecher sich, da gucke ich mal eben durchs Fenster, was hat der? Gibt es da vielleicht was für mich? Und schaltet dann halt mit einem Seitenschneider eben die Kamera aus, indem er den Kabel durchknipst. Das ist ja eine Kleinigkeit, das weiß jedes Kleinkind. Okay. Anders wiederum sind die professionellen Alarmanlagen. Die haben eine Eigenstromversorgung, da gibt es verschiedene Kommunikationssysteme, die eine Intervention von einem Sicherheitsdienst abverlangen.
der kommt dann gleich und ruft auf dem Weg dahin auch die Polizei. Und da gibt es ganz viele verschiedene tolle Methoden, sich da Sicherheit zu verschaffen, wo wirklich der Einbrecher auch sagt, wenn ich von der oder von der Firma einen Aufkleber an der Tür sehe, dann weiß ich, die haben sich das kosten lassen. Also die haben da was für bezahlt für die Sicherheit und es wird schwierig und das spare ich mir. Und deswegen möchte ich auch empfehlen, jedem Hausbesitzer oder jedem, der eine Anlage sucht, sich mal so einen Vertreter kommen zu lassen von der Firma, sich beraten zu lassen. Man muss ja nicht gleich was kaufen oder bestellen oder so, aber die Leute wissen genau das zu erklären. Und nun die letzte Frage, Herr Kamis. Wurde bei Ihnen schon einmal eingebrochen? Sie werden es nicht glauben, bei mir ist schon zweimal eingebrochen worden. Und das intensivste Erlebnis war das erste Mal. Da war jemand bei mir im Haus und hat halt die ganze Wohnung auf den Kopf gestellt. Und da habe ich halt so ein Gefühl gehabt von, das war so eine Umkehr, dass man sagt, so jetzt bist du mal das Opfer. Und man fühlt dann so, da ist jemand da gewesen. Der hat dann die ganzen Sachen durchwühlt und vielleicht war der auch bewaffnet. Und man kriegt so ein Gefühl von Unsicherheit. Das wünsche ich keinem Menschen. Das war auch gleichzeitig mein Ausstieg. Also Hauptgrund. Ja, was soll ich sagen? Wer will schon ein Einbrecher sein? So, wenn man 12 ist, ist das vielleicht lustig auf Karneval oder so. Aber wenn man erwachsen ist und man lernt Menschen kennen, die ehrlich arbeiten gehen und irgendwann mal will man auf Augenhöhe kommen. Und das geht halt nicht, wenn man kriminell ist. Und irgendwann mal tritt jemand in dein Leben, der dir wichtig ist. Es kann ein guter Freund sein oder kann auch eine Partnerin sein. Und dann passt das alles nicht mehr. Dann wünschte man wäre nie damit angefangen. Was möchten Sie den Zuschauern zum Schluss noch mitgeben? Also ich kann nicht viel mitgeben, aber so die wichtigsten 2 Sachen, die ich empfehle, sind einmal eine Versicherung gegen Einbruchdiebstahl und zum anderen würde ich mir ein ordentliches System einbauen lassen. Einmal anrufen, dann kommt einer, da gibt es eine Beratung und dann lässt man sich das halt ein bisschen mehr kosten, dafür ist man aber auf der sicheren Seite. Alors moi-même, j'ai pu être présent lorsqu'on a tourné cette interview et je dois dire que j'étais impressionné et surtout je me suis posé la question, mais ma maison était sûre? Est-ce que n'importe qui peut entrer n'importe comment? Monsieur Chonot, si quelqu'un veut savoir si son foyer est en sécurité contre les cambrioleurs et ce qu'il doit faire pour se protéger, que doit-il faire? Ce qui était compliqué autrefois est devenu simple. Grâce à la collaboration d'un institut de recherche renommé, nous avons développé une analyse de sécurité online qui permet à tout un chacun d'obtenir un rapport personnalisé sur sa situation. Il va de soi que vous qui nous regardez pouvez également faire ce test, donc vous voyez le lien là affiché. Dernière question, Monsieur Chonot. Alors si maintenant je comprends en fait que mon foyer a besoin d'être protégé, il me faut un système d'alarme. Premièrement, est-ce que c'est pas incroyablement cher? Est-ce que c'est pas incroyablement difficile pour l'obtenir? Afin de répondre à cette demande, nous avons créé l'abonnement sécurité, en quelque sorte le Netflix de la sécurité. Le Netflix de la sécurité, c'est pas mal. Alors concrètement, comment ça marche? Effectivement, nous avons travaillé aujourd'hui sur les derniers détails qui permettent de créer ce paquet de services. C'est un petit peu comme un abonnement de téléphone. Vous payez pour une infrastructure et ensuite vous avez un abonnement mensuel qui vous couvre toutes les prestations comprises. Un abonnement de sécurité, ça sonne très bien, mais est-ce que c'est réellement nouveau? Cet abonnement est réellement unique sur le marché puisqu'il vous permet de choisir les différentes prestations de manière très flexible, avec aussi la possibilité d'avoir à disposition un système de sécurité sans devoir investir sur le montant de base. Bon, puis maintenant, ma dernière question, et qui intéresse certainement aussi les gens qui nous regardent, ça fait maintenant presque une année que vous travaillez avec cette méthode du master planning. Dites-moi peut-être un peu quelque chose, comment vous avez vécu ces derniers mois à élaborer justement votre stratégie.
Développer une stratégie est toujours lié à une certaine complexité. Grâce au master planning, nous avons pu de manière systématique élaborer les différents concepts et surtout approcher les différentes solutions de manière concise, concrète et avec un objectif bien précis. Voilà, ainsi se termine notre Mastercast. Der Mastercast ist vorbei. Merci de vous abonner à cette chaîne et un petit I like, j'aime, c'est toujours sympa. À la prochaine.